First all, uh, thank you for being here now. Also, thank you to Breaking Convention for inviting me to this conference. Uh, so, and also sorry for my English if I don't pronounce correctly all my the words, but I, I'm going to my best. Uh, so about me, uh, I am a psychologist and anthropologist. I study both. And then I did a PhD in psychology in Barcelona, in the Autonomous University of Barcelona. Uh, and my PhD was in transpersonal psychology and holotropic breath work. So uh, I'm gonna do uh, a presentation of the research I did for, for my PhD. Uh, and now I am working as a psychotherapist in Barcelona and I am very involved in the transpersonal movement. And I also wrote a book recently, <laughs> so one minute of, <laughs> it's a uh, On psychedelic Research and Psychedelic Psychotherapy. So, it's in Spanish for the moment, but I'm going to translate uh, soon. So, I'm also very interested in the fields of psychedelic research and psychotherapy. So, well, the outline of my presentation, I'm going to make a little introduction of why uh, holotropic breathwork uh, has a space in this conference also. Uh, and basically, it's because Stangroff was both involved in the Sagre research eh for 20 years and then he develops the holotropic breathwork and then I'm going to present one study eh uh, gutxiste studies the title eh uh, or the presentation effect of holotropic breathwork in levels of distress mid of life and the anxiety and personality a pilot study and for half time I'm going to outline a couple of things about our second study I did for my eh uh, PhD and some conclusions so eh uh, first of all as I tell you Stan Grove all of you know him so I'm not, I'm not going to say Of things about him, uh, well, today is his birthday. He's doing 86 today. He born in 1931, so basically uh, to outline that he was doing psychiatric psychotherapy research, well, research, and then psychiatric psychotherapy research from 1956 to 1973, so almost 20 years, and he has been interested and involved in the field. Uh, the rest of his life he wrote some books on, on the fields also uh, so then when he has no permissions or not money to do more research with psychedelics uh, he basically didn't know what to do because he was doing that for 20 years all his life so he basically started looking for things that can uh, induce or uh, produce an access to non-ordinary state of consciousness which not involve psychedelics so he found out that the breath work, that the breath uh, is useful for that, and he developed this technique, the holotropic breath work, uh, and he has been working with holotropic breathwork the last 40 years. In fact, he, is still active, and he was doing a holotropic breathwork workshop where he was working uh, like in the floor, uh, two months ago in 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 the Maps conference in San Francisco and 85 so I mean he has been around for a long time uh, and the holotropic breathwork basically is a voluntary hyperventilation technique but it's not only a hyperventilation technique uh, it involves uh, other elements other elements uh, and Mendel was talking about this uh, right now it's not only the breathwork but also Uh, it includes uh, a, a, set of three, two, three hours of uh, evocative music, uh, and then there also uh, uh, the elective body uh, so during the breath work, I'm going to show you a picture uh, of a session, uh, the, the, person who is breathing is lying, uh, he lies down, like in the psychedelic psychotherapy sessions, with a, uh, uh, ice aid. The music is uh, in the in the in the room uh, is in, in couple so one person is taking care of the person who is uh, breathing and there are the facilitators in the room uh, so there is the music and if someone needs help the facilitators the facilitators go to the person and they can do diselective bodywork also so for calling the technique holotropic breathwork in my include the breathing the evocative music and the bodywork and the session may, must last between two. and three hours so call it holotropic breathwork also and usually is there is done in groups but it can be also done in in individual setting so this is a, a holotropic breathwork not very common setting usually is like doing 10 and 20 people but this is a, a international transpersonal association conference they were like 150 people breathing well, but you can see here the context is always the same a uh, one person is taking care of the other the two are participants of the uh, workshop so then they switch the role uh, so there is one session uh, for each of, of the of, of both uh, and then the facilitators are the guys who are uh, uh, in, the, in the in the in the place to take care of the of the group so uh, <coughs> anxaidello is uh, tangrow um mm, starting in this book in the field of self discovery he starts saying that psychedelics are not the only tool to access non ordinary state of consciousness but there are all other tools eh eh which are eh, eh similar or you can have similar effects eh, with these tools no he says here the findings the findings from psychedelic exploration are directly applicable to air situations in which consciousness is altered by various non pharmacological means and he is telling about for example, respiratory maneuvers, chanting, drumming, dancing, sensory overload, sensory isolation, fasting, sleep deprivation, and also some uh, uh, non-drug experiential psychotherapies, has -psych hypnosis, primal therapy, neurochian work, gestalt practice, reversing, and holotropic breath work. Well, he said this, but he didn't con uh, conduct any research to prove that. So, I did this research. One of the uh, was to see if it's real that uh, holotropic breath work can cause or occasion similar alterations states of consciousness has psychedelics. So in the first uh, research, uh, because I studied psychology and anthropology and because other uh, reasons, uh, I did a naturalistic approach study or quasi-experimental design. So I went to a place where Stangroff was running a workshop, a big workshop with 150 people. So I just went there and uh, collected the data in the field. It was not a it was not a experimental design like in the lab or uh, with a control group. It was more quasi-experimental design. So it was a pre-post test design. it means that i took some measures before the people started the workshop and then some measures afterwards with the same questionnaires. <coughs> and i made a 14-month follow-up. so it was a pilot, a pilot study. so it was no control group. and uh, the inclusion criteria were people uh, between 18 and 65 years old. Uh, in this case, i, I ac accepted both people with previous experience with the technique and pre uh, people with no experience with the technique. Eh, uh, and the exclusion criteria basically were the age uh, under 18, eh, uh, uh, below 65, and the exclusion criteria established by the holotropic breath work. I mean, if you have uh, problems or other problems, you can do the, the breath work. So these were basically the exclusion criteria. Well, all of were English-speaking American uh, subjects also. So then said an opening the context in where I collect the data is a week long experiential workshop. This has been, well, it uh, is not doing it anymore, but he did for 20, 30 years with Jar Confield, which is a, a three personal psychologist and meditator. So they combine in the workshop both holotropic breathwork and vipassana meditation. So they basically also give the some lectures during the week. They were doing vipassana meditation daily both to prepare for the breathwork and then to integrate the experience of the breath work. And each of the participants breathed two times during the workshop. So they were for holotropic breath work sessions because it's in pairs. So they breathe two times each person. Uh, there were also elements uh, consider the context important in this kind of experiences. So I also mentioned that the diet was like almost vegetarian. They were the uh, places where you where you can be in silence during the the lunch uh, the environment also is like special in this kind of workshop so in this case it was a red river in new york near new york so you can see that the place is um, pretty uh, inviting to do this kind of experiences uh, this is the place where the breathwork uh, was done like the room you can see Stan Grof the end, well, this is the place, so they were like 150, as I tell you, 75 in each row, and this is the context, so the, the person assisting was here, the breeder was uh, lying down. So, as I tell you, I took one measure before they do the, the first breath work uh, session, the first day of the workshop, <coughs> then I took a measure of the effects subjective effects of the cholotropic breathwork experience with the state of consciousness questionnaire and when I explained alvidavid now and then uh, to uh, post measures with the same questionnaires two weeks and four months afterward and then a uh, 14 months follow up this was uh, following the um, protocol they used in uh, John Hopkins for the silosilian study where they used the persistent effect questionnaire to see if the effects persist uh, uh, one year afterwards. So I use the same uh, questionnaire, uh, and the questionnaires are here: the inventory, the uh, de death anxiety scale, purpose in life test, temperament and character inventory, <laughs> state of consciousness questionnaire, and persistent effect questionnaire. Uh, and here is like the outline of the design. So I repeat two, two times the same questionnaire after the, the the, workshop. Uh, the state of consciousness questionnaire was after each breath work and the persistent effect questionnaire was 14 months uh, afterward so i'm not going to explain a lot about the questionnaires but basically from the brief symptom questionnaire or inventory which is about symptomatology and psychological distress i i the global severity index which is a global index about psychological distress or well-being because if you have less psychological distress you have more well-being so uh, i this measure uh, the purpose in life test basically measures if one person has purpose and in life or not, uh, a global score. Um, scale also about uh, fear of death and death anxiety, and global score. The temperament and character inventory, I choose this uh, personality questionnaire because it's the only personality questionnaire which measures and consider uh, self-transcendent has a dimension of personality, which is pretty interesting because usually the personality question in the science psychology and psychiatry consider uh, the de self transcendent the jsoncin pathological so in this case is include has a dimension of personality and in this case i was looking for the change uh, changes in character dimensions because eh uh, i suppose that the temperament has changed and the character can change uh, with a uh, experience and and time so Uh, and basically the dimensions i was looking were self-directedness, cooperation, and self-transcendence. <coughs> here i explain a little bit the, the main variables, uh, what they mean, <coughs> especially those three self-direction, the personality dimensions. self-direction is about the ability to control, regulate, and adapt behavior according to personal goals and values chosen by, by the individual. yes. excuse me. Um, i'm really trying to hear what you're saying. fast. Okay. Yeah. Yeah, yeah, yeah. can go slower. So, cooperation, the second dimension of personality, is about the capacity to accept, identify, and collaborate with other persons, and also the presence of ethics and prosocial behavior. And self transcendence is about uh, capacity to identify with uh, a whole, the vision of oneself has part of a bigger whole and uh, about the sense of unity, uh, so it, it, it has to do with mystical experiences also. Um, so, a little bit the Stephens consciousness questionnaire. You may know about it because they use it in the 60s. It was called the Big Experience Profile. They use it a lot in the psychedelic research. Now they are using it in the John Hopkins research. And it's a questionnaire to measure uh, if people has mystical type experiences during the psychedelic sessions. Uh, so I use the same questionnaire to see if is real what uh, says about uh, this technique uh, inducing also non ordinary state of consciousness and transpersonal experiences. Uh, so the sample, 52 people uh, complete the questionnaire in the first uh, measure, the pre-measure, but has the researchers in the room know, mm, not, not everyone follow up the every measure, so only 26 uh, complete the two follow-ups, the first two follow-ups, so I include those in the, in the presentation and in the dissertation so the first thing about the results which is interesting is that eh uh, the profile of the people in the in the study has a um mm, some a characteristics which i have seen in other studies which are similar also uh, the first of them is that they have a moderately high level of distress compared with the average of the population of of uh, of the questioners uh, of the questionnaire used so they have a higher level of distress ha, ha, uh, like, uh, compared with the average people uh, they also have had a clear purpose and meaning in life has uh, a group and especially this was interesting uh, they they have a higher uh, novelty seeking uh, um, uh, score in the personality questionnaire, this means that it's people who are looking for new experiences, and it makes sense because holotropic breathwork is not something that you find in the school or in the university or uh, in the real life, so you need to seek for it. Uh, also, they have low harm avoidance, so they don't have fear to new things, so they don't they don't uh, avoid uh, things that they feel they, like they can harm them, so And something new has another breathwork also for some people is like something that they avoid because they think it's gonna be harmful so it makes sense also for me this and especially they have a very high self transcendent score even before the breathwork workshop so it looks like the people who is looking for this kind of experiences and workshops they already has had this kind of experiences in the past uh, and that's why they are looking for this uh, context and this kind of experiences well, these are a hypothesis is not Uh, conclusive, but uh, it's what I um, think. So these are the results for the questionnaires, but I'm gonna go one by one. Uh, on the top, uh, in the left, you can see the brief symptom, uh, the brief symptom inventory, the global severity index. You can see that there is a decrease after the workshop, uh, two weeks afterwards, and it's still uh, lower, the level of uh, uh, distress, psychological distress, is still lower four months afterward. If you see all the dimensions that uh, are measured with this questionnaire, uh, uh, is stable and there is a decrease in almost all of them. This is just the, the two weeks afterwards, but in the four months afterwards also, it is a similar pattern also, so the decrease is maintained uh, four months afterwards. With the anxiety scale, we also see uh adecris so uh, they have less uh the anxiety and less fear to the death uh, to the death so uh, the uh, dose lower uh, two weeks afterwards and it was maintained for months afterwards and in the purpose in life test uh, the score was higher which it means that they have more purpose and meaning in life uh, after the the experience with the workshop and it was a little lower uh, four months afterwards than in, in uh, the first post measure but it still higher than in the pre measure in the personality questionnaire uh, in the in the dimensions i was looking for it was an, an increase in self directedness uh, and also in cooperativeness a very slight uh, increase in self trustedness but it was uh, almost uh, it was very low uh, and then uh, four months afterwards the increase in self directedness uh, it was maintained so they were more self directed uh, after the experience the increasing cooperativeness uh, it was uh, uh, again going down it is a little bit higher but almost the same as uh, in the baseline uh, interestingly enough uh, they have uh, less harm avoidance than the general population, and they even has less harm avoidance after the experience. So it went down also the fear and the harm avoidance. Uh, so this was quite interesting because uh, uh temperament uh, change uh, uh, among time because uh, something which is more genetical. So uh, it was not uh, significant uh, statistically significant but with a tendency model well, uh, decrease again uh, in the second follow up but is interesting uh, for those of you who like the statistics uh, the um, decrease in the two week follow up was statistically significant for the global severity index for the des anxiety scale for the purpose in life test and also for the personality dimension of self directedness and in the four month follow up uh, uh, it was a decrease of the global severity index and the psychological distress for the death anxiety scale too so then um, we have the subjective experience during the <coughs> the workshop uh, so I, I use it after each of the uh, for those of you familiar with the uh, questionnaire uh, for of those of you you are not but well, it measures different dimensions internal unity external unity transcendence of time and space ineffability sacredness ethical quality and deep and uh, deep felt positive mood the experience has a group was uh, not very intense but it was quite intense for me in a, a experience in an altered state of consciousness and if you can see the pattern is almost uh, the same uh, in each uh, experience so it's like it, it's like a there is like a pattern with the holotropic breathwork in terms of intensity in account the group so this was also quite interesting uh, is also interesting that the score the higher score it was in the in the dimension of deeply felt positive mo positive mood which means that the people really uh, experience la, uh, the, the experience uh, of the holotropic breathwork has positive, not has negative. So, and this is the same also uh, after the second breathwork. Again, the, the higher level or score is in the deeply felt positive mood. So then looking to the uh, people who has really a complete mystical experience, uh, according to the criteria of the questionnaire, to, well, in this case, only 21 fill out this questionnaire during the, uh, the, the, workshop, and 19 after the second uh, breath work. Usually, the people don't want to fill out a questionnaire after a, such experience, so it was uh, remarkable that they did anyway. So, two of the 21 has a mystical or peak experience after the first breath work. And another two uh, has a mystical or peak experience after the second. Uh, So is the 9.5% from the um, people who uh, really feel out it so we don't know from the whole group but as, as still is uh, is remarkable so people has this kind of experience in this context and another two which is 10% more or less after the second em um, so i compare this with the those uh, effect study with psilocybin that they did in uh, Johns Hopkins a uh, few years ago. So where they were, they were comparing uh, five different doses or four different doses of psilocybin uh, and they found that the percentage of, uh, percentage of volunteers who has mystical experiences increased with the dose. So we can see in this table the percentage of people having mystical experiences. So with five milligrams it was 5.6%, one out of 18. Uh, with 10 milligrams, it was 2, 11%. With 20 milligrams, it was 44%. And with 30 milligrams, it was, it was 55%. So I was looking at this I, to, and to my data, and the most similar level of intensity and experience was with the 10 milligrams elosidine uh, dose. which if you see is pretty similar even in each of the subdimensions of the questionnaire and also in the number of people who has the mystical experience has a has a group has a very group so this was also interesting and uh, uh, proof that the work can occasion mystical experiences uh, maybe not uh, has frequently has a high dose of psychedelics but at least some people and um, and you can I mean I, I have uh, said this is the average level, but if you if we take the people who has the big experience, these levels are much higher. So if you took the two people who has the big experience with the holotropic breathwork and you compare with the results with the people who has big experience with psychedelics, probably are I haven't did, mm, done, but probably are going to be indi indistinguishable in terms of. Uh, in qualitative terms, in terms of the puntuations in the scores of the questionnaire. So. This is pretty interesting. <coughs> time? time? Okay. So well, I'm almost finishing. Uh, so then for the 14 months follow up 20 subjects uh, complete them. So this questionnaire is basically about making some questions about how was their life uh, after this period of time regarding the experience and how the life changed during this time. So I just choose the questions from this questionnaire, which are the questions that the John Hopkins group also used for his papers. So the first of the question is, how personally meaningful was the experience for you? Well, this is in Spanish, sorry that, but uh, uh, this is uh, like experience having every day. So one person says that it was has a meaningful, has experience, has daily experiences. This is every week another person say that. This is every month. I think it is one, two, or one. I'm not sure now, but uh, this is six uh, every year. But then we can see that uh, uh, it's one of the ten most uh, uh, personally meaningful experiences of my life. Is ten out of the twenty people, so it's uh, interesting to say that it was one of the five most uh, meaningful experiences of their life. Uh, Well, here I was asking for the whole workshop, not just for the Heliotropy Breathwork, but for the whole, uh, workshop. And one person out of 20 says it was the most significant experience of uh, his life. Then uh, regarding how spiritual and significant was the experience, uh, again, uh, one person says it was significant for at all, one says that it's uh, slightly, five says that it was moderately uh, significant. Uh, 5 say it was very significant, 7 say it was among the 5 most significant experiences spiritually of their lives, and 1 person say it was the most uh, spiritually significant uh, experience of uh, his life. And finally, about uh, how the experience changed your sense of well being or life sa satisfaction, well, in this part, is that if they say it, it was uh, worse. uh, no one say that. So uh, two say that neutral, not nothing changed. And then five says uh, it was slightly better. Eight says it was moderately better. And another five says it was uh, highly better. So also here we can see that the experience was very positively value. Uh, uh, by the majority of the group, so that's also interesting limitations of the study, it was a non-randomized study, a non-control group, it was a pilot study, uh, the sample was small, uh, the participation in the study was so from the 150, they participated the ones who wanted to fill out the questionnaire, so this is a limitation. And also the workshop includes other elements uh, besides holotropic breathwork, so we can make statements about holotropic breathwork just with the state of consciousness questionnaire, but for the rest, it's just looking at the workshop uh, in general. So it's also the meditation and the lectures and environment and all this. Uh, conclusions, uh, bueno, well, as I say at the beginning, they have a different pattern or uh, characteristics the beginning, uh, this group in particular. Uh, and then we see that uh, uh, there are some uh, change over time. Uh, there is the reduction in uh, psychological distress, uh, the increase in purpose uh, in life, a significant increase in self-directedness, de reduction in harm avoidance and the increase in cooperativeness, but those were lower for months afterwards. And also uh, we see uh, that the holotropic breath work can occasion mystical uh, type experiences in the context of this week-long workshop. So, well, that's all. I have the second, but I don't have time. <laughs> so, uh, future projects to validate the results uh, of this study with a bigger sample, to develop a larger uh, randomized placebo controlled study. I put placebo uh, because it's difficult to have a placebo with breath because you, you do work, you know that you are doing breath I mean, you can make a double blind. So to develop similar study in, in other to see if, if, also works in the same way if there is a training or if there is a weekend workshop or if I, in individual setting or in a controlled setting. So uh, there are a of things that can be uh, and I think that a placebo controlled randomized study assessing the efficacy of holotropic breath in, paci populations for the treatment of a particular condition uh, could be designed and carried out as next step, as we are, well, they are doing with uh, psychedelics, with uh, MDMA or with psilocybin, I, I think It can be done and it's possible and, and it's cheaper than doing this with psychedelics, I think. So uh, I think this is the next step in this field. And thank you very much for your attention. Uh